pourquoi me brises-tu? N'as-tu donc aucun sentiment de pitié? Nous, en d'autres temps, avons été des hommes et des femmes, et voici que nous sommes devenus des arbres et des buissons. Ta main devrait bien nous être moins pitoyable, même si nous avions eu des âmes de vipères. Ô âme blessée, ne lui en rends pas rigueur. S'il avait cru ce que mes vers ne lui ont appris, il n'aurait pas porté la main sur toi, mais, en guise de réparation, dis-lui qui tu es, pour qu'à son retour sur terre, il rende compte de ta mémoire. Tes paroles sont si douces qu'elles me plaisent et je ne puis me taire. Qu'il ne vous soit point pénible si je m'englue un peu dans mes propos. Je suis celui qui tenait les clés du jardin, et je les tournais, fermant et ouvrant la porte, dévoilant ainsi en silence tous les secrets des trésors qu'il cachait. Et je fus si fidèle à ma glorieuse charge que j'en perdis le sommeil et la vigueur. Une courtisane venue du Capitole de Washington un jour frappa à la porte du jardin. Elle avait de si beaux yeux qu'elle enflamma mon esprit. Elle me détourna sans pudeur, de sorte que, dans ma cupidité, je lui ouvris les portes du jardin dont j'avais la charge. Ainsi entrèrent dans le jardin tous ses amants, ses amis venus de Washington, ainsi que ses courtisans venus de ma capitale, pour chasser, pêcher, exploiter les richesses du jardin que Dieu avait attribuées à ses fils, ainsi qu'aux fils de ses filles. Quand il n'y eut plus rien du jardin à surveiller qu'un vaste désert, on m'enleva les clés de ce qui n'était plus un jardin, et mon âme en resta indignée. J'ai cru qu'en me pendant à cet arbre, je pouvais fuir ma honte. Ainsi ai-je été injuste envers le juste que je me croyais être. Par les racines étranges de ce bois, je n'ai jamais violé, je vous le jure, la foi due à mon Seigneur, lui qui fut si digne d'honneur. Si quelqu'un de vous retourne sur la terre, qu'il défende ma mémoire qui est encore abattue par le coup porté par mon inconscience. Esprit empoisonné, qu'il te plaise encore de nous dire comment l'âme s'unit à ces troncs noueux, et si tu le peux, dis-nous si quelqu'une réussit jamais à s'échapper de pareilles entraves. Aussitôt que l'âme cruelle se sépare de son corps, Minos l'envoie à la 7e fosse. Elle tombe dans la forêt où aucune place ne lui est destinée, mais elle germe là où le hasard la précipite. Puis elle croît et devient une tige, un roseau ou un arbre. Les harpies se nourrissent ensuite de ses feuilles et de ses branches, et elles lui causent ainsi une grande douleur. Comme les autres âmes, nous reviendrons ici chercher nos dépouilles, mais aucune pourtant ne pourra s'en revêtir, car il n'est pas juste que l'homme possède ce qu'il a dilapidé. Nos corps seront pendus dans la triste forêt, chacun à la branche où loge son ombre ennemie. Qui as-tu été, toi, qui par tant de brisures souffle avec ton sang des paroles si douloureuses? Ô âme qui êtes venue par ici, voyez le traitement cruel qui m'a ainsi dépouillé de mes feuilles.
Je fus du pays dont Jean-Baptiste dilapida la forêt en échange de retours factices, sans laisser d'espoir à mes fils et à mes filles. La nuit dormait dans son berceau, les chèvres buvaient au rio. Nous allions au hasard et nous vivions encore plus fort malgré le fret et les barbares. Nous savions qu'un jour il viendrait à grands coups d'axe, à coups de taxe, nous traverser le corps de bord en bord. Nous les derniers humains de la terre. Le vieux haché le dit à soi, c'est un peu trop tranquille. Ami, laissez-moi faire le guet. Allez, dormez en paix. Ce n'est pas le bruit du tonnerre, ni la rumeur de la rivière, mais le galop de milliers de chevaux en course dans l'œil du guetteur. Et tout ce monde sous la toile qui dort dans la profondeur. Réveillez-vous. Oh, v'là les Yankees, y come Wheezy go, v'là les gringos. Ils débarquèrent dans la clairière et disposèrent leurs jouets de fer. L'un d'entre eux, loadé de guns, s'avance et pogne le mégaphone. Nous venons de la porte du Big Control. Son laser vibre dans le pôle. Nous avons tout conquis jusqu'à la glace des galaxies. Le président m'a commandé de pacifier le monde entier. Nous venons en amis. Believe me. Maintenant, assez de discussions et signez-moi la reddition, car bien avant la nuit, nous regagnons la Virginie. Oh, v'là les Yankees, y come Wheezy go, v'là les gringos. Alors je compte jusqu'à 3 et toutes vos filles pour nos soldats. Le grain, le chien et l'uranium, l'opium et le chant de l'ancien, tout désormais nous appartient. Et pour que tous aient bien compris, je compterai 2 fois. Et pour les news, la NBC, tell me my friend, qui est le chef ici? Et qu'il se lève. Et le soleil se leva. Gringo, escúchame gringo. Nous avons traversé des continents, des océans sans fin, sur des radeaux tressés de rêves. Et nous voici devant vivants fils de soleil éblouissant, la vie dans le reflet d'un glaive. America, America, ton dragon fou s'ennuie. Amène-le que je l'achève. Caligula, c'est légionnaire, ton président, c'est millionnaire, sont pendus au bout de nos lèvres. Gringo, t'auras rien de nous, de ma mémoire de titan enfant. Ça fait longtemps que je t'attends. Oh gringo, va-t'en, va-t'en. Allez gringo, que Dieu te blesse. La
nuit dormait dans son berceau, les chèvres buvaient au rio. Nous allions au hasard et nous vivions encore plus fort malgré le fret et les barbares.